Bu sana cevap ver. Ama zaten restoran yürümedi. Restoran olmayınca O maksana o. işte tek eve arkası işte şey birer Ağrı. sana birer masası var. Bu arada bir Ata. Time झालं किल्ले जाणतो. Time झाला रे. Ata बोल. restoran ne oluyor? Abi İşte cevap birer de. Ata बोल. dedim yani işte birer masası var. Bir televizyon var. İşte bir bar var orada. Yani Türk yemekleri falan yok. Sadece tek eve yani tek eve iskan var işte başka bir şey yok. İşte ama bir de içeride var ya işte. Öyle bir şey yok. Vallahi yazın iyiydi ya. Biraz şey kadar iyiydi yani. Yılbaş kadar iyiydi. Haftalık güzel şey değildi yani. Bu yeni yıldan sonra yaz hayatı düştü yani. Herkesin işi düştü yani. Ortalama neredeyse haftanın 1000 puan var.